Á níunda áratug síðustu aldar mátti finna sólbaðsstofur út allt land, en í áranna rás hafa þær óðum týnt tölunni. Sólbaðsstofa Stjörnusól á Akureyri þó enn í fullu fjöri, en hún að því best vita, elsta starfandi sólbaðsstofa landsins, orðin 28 ára gömul. Það eru hjónin Gunnar Sigtryggsson og Rósa Sveinbjörnsdóttir sem eiga og reka Stjörnusól, en börnin þeirra eru einnig öll komin í reksturinn. Já, við byrjum hérna 1986 á framkvæmdum hérna og keftum þetta hús og svo þetta bara búið svona nuttast í gegnum tíðina. Við vonum þrír eigendur upphafi og ég einn eftir núna. Ég heyrði því fleikta að sólbaðsstofan væri ekki aðeins svo elsta á landinu, heldur jafnvel svo elsta í Evrópu, heldur það geti verið? Já, ég nú alveg vissum einskosti hérna á Íslandi, sko. Ég þór nú ekki að segja hvernig það annars staðar, sko. En hún sem segja orðin þetta gömul og ábyggilega svo elst á Íslandi allan. Gunnar játar að það hafi ekki alltaf verið auðvelt að standa í sólbaðsstofurekstri, en það hafa sólbaðsstofur oft í gegnum tíðina fengið mjög neikvæða umfjöllun. Margt hefur þó breyst á þessum árum, mikil þróun hefur orðið í bekkjunum, perurnar eru til dæmis orðnar D-vitamín bættar og með kollageni og viðhorf fólks til sólbaða hefur líka breyst mikið. Já, ég held að sé mikil vakning á því einmitt að allt gott í hófi. Það svolítið reglan, sko, að fólk var kannski að fara í góðan tvöfaldan tíma hérna áður fyrir og kannski daglega. En það mikil breyting á því, það kannski verið að fara bara nokkur skipti og eða, já, þannig að mér finnst breyting á því líka. Á undanförnu ári hefur mikið gengið á hjá Stjörnusól sem staðsettir í miðbæ Akureyrar, en sólbaðsstofan var nýlega enduropnuð eftir gaggerar breytingar. Já, keftum með þetta hús hérna 2008 og það var svona... Stóðu alltaf til að stíga þetta skrefin, svo að láti drífa, það var drífið áfram núna. Hverjar eru helstu breytingarnar á sólbaðsstofunni? Já, við erum semst með 6 bekki, vorum með 7 áður en það einu færri. 3 eru nýir, D-vitamín bættir og breytingin sem slíks bara þróunin hefur, þetta ekki svona ljósa bekkir eins og var, sem sagt bara þannig að maður einhverju brútnetur og heilsu bekki kannski líka með. Það er D-vitamín bættir, þar eru komið svona innfra rauðar perur og svona sem sagt, já, við erum með nýjan pott og innfra rauða gufu eða svona sánaklefa, þurrklefa sem gríðarlega vinsæl. Í klefanum eru innfra rauði geislar sem hita líkamann með djúphitun. Geislarnir fara 4.5 cm inn í líkamann og örva líffæri og innri vefi. Og það er þú svitna þrisvarsinu meira í svona klefa heldur en í venjulegri vatnsgufu. En aftur á móti miklu bærilegra að hérna anda og þetta er voða notalegt. Vinnu vel á öllum bólgum, skils mér. Já, bólgum, gigtarsjúkir hafa verið að hérna, nýta sér þetta og bara eins og segja hvað sem er, exem og hérna, ofnæmi og höfuverki, vöðvabólga, beinverkir. Og ég veit að það bara af reynslusögum að þá eru fólk að nota þetta sem að hafa lent í broti og þetta vinnur vel á verkjum. Þetta vinnur vel á húðvandamálum. Þú einhvern veginn færðir betri ljóma og húðslit og fleira. Viðskiptavinir Stjörnusólar eru á öllum aldri en 18 ára aldurstakmark er í bekkina. Stofan á sér marga fasta viðskiptavinni sem mæta í ljós af ýmsum ástæðum. Fólk er líka að koma kannski út af húðvandamálum, það er ekki bara til að vera brúnt. Það er að koma að því það vantar hita í bakiðið, að því það vantar, það er illt í hnjánum eða eitthvað. Þá hefur ljósin þessi góð áhrif á það. Psoriasis, það er bara mörg ár hefur haft góð áhrif á psoriasis sjúklinga að koma í ljós. Og mikill hiti og þessir geislar, þeir hafa bara verið sýnt það, þetta hefur bara verið góð áhrif fyrir psoriasis og það hefur bara, og við erum alltaf fastan kúnnahóp, búin að eiga það í 28 ár, þannig að það er alltaf þessi föstu hópar, við held að við höfum haldið vel í okkar fólk, þannig að við getum ekki kvartað yfir því deitt, sko. Á meðan Stjörnusól hefur fært norrlendingum sól og hita í 28 ár hafa aðrar sólbaðsstofur týnt tölunni en samkvæmt já.is eru sólbaðsstofur landsins 8 talsins. En hvernig stendur á því að Stjörnusól hefur haldið velli í öll þessi ár á meðan aðrar stofur hafa gefið upp öndina? Ég veit ekki hverju á svara því, alls ég bara þrjóska. Mest.
Áhugi líka held ég, áhugi og ég meina að við höfum að ég geti sagt góðan yfirmann sem að leggur mikið upp úr þrifum og hérna og fleiri það sé bara allt upp á tipptopp og tíu alltaf og ég held að það sé líka svolítið sem að kallar fólk að